İsmim Emine Arıcı. Mersin Tarsus'tan Tarsus Müftülüğü'nde Kur'an kursu öğreticisi olarak görev yapıyorum. Güzel yurdumun güzel yerlerini keşfetmek için buradayız. Ayrıca harika. Adanalı olarak yeni gördüm burayı ama çok güzel. Ayrıca Cumhuriyet Bayramı da buraya ayrı bir anlam katıyor. Heyecanlıyım. Doğanın renkleri çok güzel. İnşallah bozmayız. Yani ben çok üzülüyorum. Her gittiğim yerde her yer çok kirletilmiş oluyor. Her yer çok dokunulmuş oluyor. O yüzden doğa çok güzel. Rabbim çok güzel yaratmış. Onun sanatını görüyoruz burada. Baktıkça onu görebiliyorsak kulluğumuzda görebiliriz diye düşünüyorum. Tarsus'tan geliyoruz. Bayağı hasta olduğum halde çıktım geldim yani. Çok güzel. Ben daha önceden Bağdaş'ta kalırdık biz. Ama burayı görme şansım olmadı. İlk defa görüyorum. Çok güzel. Şahane yani. Bayram. Muazzam bir yer. Tanıyalım önce. Ben Filiz Öz, resim öğretmeniyim. Nereden geliyoruz hocam? Tarsus'tan geliyorum. Muhteşem bir yer. Ve bu özel günde burada olmak da ayrıca güzel. Kesinlikle. Siz bir ressam olarak bu tabloyu nasıl buldunuz? Eşsiz. Yani doğanın en muazzam resmi. Renk geçişleri muazzam yani. İşte gıpta ettiğimiz şey bu. En başından beri. Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Can Yücel ne demiş? Diğerleri mevsim ama sonbahar sanattır. Aynen. Evet. Evet, teşekkürler efendim.